Президент Гаглойты Алан ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Алан бабӕрӕг кодтой Джиоты Аланы проспекты кӕрон цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ис, уыдон рӕзты фӕндаджы уавӕр. Дзырд цӕуы Уӕллаг Гудзабармӕ базилӕныл. Уавӕр лӕмбынӕг феныны фӕстӕ президент Гӕбӕраты Аланӕн бакодта хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй ног къуыри рывналой хӕдзӕртты рӕзтӕ ӕмӕ сӕйраг фӕндаг капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕм. Sa kommunikacja ивнесте ма мен сиукативон водоканал хистӕр загъта, ма цашы бон твидӕр байдауджи наразын. Мал мах параллель нал кусджыстӕм ма, уыдон та ул кусӕт. Лично на марошы гарошта, джиздорон чи тыххӕй ма тротуар хомарошы, манаулты. Мӕнӕ хай. Адон искурсӕ виккуй вӕччики аз площадка шӕмӕ сын. Баччы сывӕллӕттӕ дӕр хъазиккой сывӕллӕттӕ. Илун изона сорос. Мӕджы сывӕллӕттӕ хъазын. Бӕласфӕджын сожи ма бокас хӕмхӕл. Президент ма цымыдис кодта ирон ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты рӕзты уавӕрмӕ дӕр. Уым дӕр ног къуыри фӕндагон службӕтӕ хъуамӕ ӕрӕвналой арӕзтадон куыстытӕм. Президент бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ гаражтӕ сисой ӕмӕ уынг ӕнӕхъӕнӕй ӕрцӕуа арӕзт цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ тротуарты онг. Адон ам куы баззайой. Двортӕ сарӕзтам ма сӕмӕй астӕуӕй площадка дарддӕр сыстырдӕр кӕнӕм, мӕ иу арӕзт скӕнӕм. Ардӕм фӕстӕмӕ кусынмӕ стӕй ничиуал сыздӕхджын. Уый тыххӕй мӕ кусинӕгтӕ сты сӕрӕй уӕлдӕр. Ма мӕм иу сыдӕрӕн бахатджынӕн, уӕ сыхы мидӕг уӕхӕдӕг аныхас кӕн. Сӕмӕй сӕ афтӕ ма расӕуа, дӕуӕн ӕй исӕм, уымӕн ӕй нӕ исӕм. Понятно, чидӕр нӕ комджын, чидӕр комджын. Кӕд сӕ уарзут, уӕд та нӕм стӕй кусӕм, эдемӕ мал ӕрбахатджыстут. Ерын сӕ сом нӕ фӕнды, абон нӕ нӕ фӕнды. Ам уый фыдӕбон, мӕ джикӕнджысты фыдӕбон. Мӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ йӕ иу арӕзт скӕнӕм, ӕмӕ саразӕм рӕсугъд. Махой дӕр у двор, хуйа немӕ нӕ хӕссӕм, гаражтӕ дӕр немӕ нӕ ласӕм. Мӕ иу фыдӕбон бакӕнджысты мӕ, дыккагӕй нал сыздӕхджыстӕм. Уый тыххӕй мӕ нӕ нӕ успеват кӕнын, чодӕм. Цӕрджытӕ ма фехъусын кодтой зӕххы бын коммуникациты уавӕры фӕдыл дӕр, зӕгъгӕ, ивд ӕрцыдысты ӕрӕджы, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ хаххыл арӕх ӕрцӕуы аваритӕ. Гаглойты Алан ма Гӕбӕраты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фӕндаг аразыны размӕ уыдон ӕнӕмӕнгӕйдӕр куыстытӕм бадзурой паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-мӕ ӕмӕ басгарой хӕтӕлтӕ цы уавӕры сты, уый. Горӕт Цхинвалы ацы дыууӕ районы уӕнгтӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы хисӕрмагонд бюджетӕй. Фарон дӕр, мӕн дӕр раздӕр мӕ писмо ныффыстой президентмӕ. Мӕ цӕ мӕн ерын мын поручение радта, цӕмӕй цӕм байдӕм аразын. Ай у ирон бон, уый та светмагазины сых кӕсы хонӕм ӕви та джави у. Умыр сӕвджи сӕ фӕндагмӕ авд двор арызт. Ам цӕ нӕма нӕ банымадтон, ам сасысты, мӕнӕ цӕ куыд уынут, афтӕ. Расты тыххӕй ӕвӕццӕгӕн мирмӕ фӕжурджӕн. Мӕ сӕрджытимӕ фембӕла, дӕллийӕ дӕр тынг ӕвзӕр уавӕры сты мӕ цӕсисӕнхъӕ. Ам та мӕнӕ сӕрджытӕ иу куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уже разы уымӕй ӕххуыдтӕг сиса. Фадӕттӕ куыд амоной, уый хынцгӕ ма ацас планы ис ноджыдӕр горӕты уынгтӕй цалдӕр хӕрзарӕзт скӕнын, загъта нын Гӕбӕраты Алан. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.